Ida Dalem Ketut Ngelesir. Inggih sané mangkin ngiring caritayang inggihan kawéntenan Ida Dalem Ketut Nglesir. Kapang ring Désa Pandak. Dawegé punika makadi anggan Ida Dalem Ketut Nglesir wiakti kapanggih irika ring Désa Pandak. Kebon tubuh matur alon. Risampune kacunduk raris Ki Kebon Tubuh ngwentenang atur ring Ida Dalem Ketut Nglesir. Titiang nunas ampura. Inggih Ratu, Ratu Dwagung pinih ajeng. Titiang lungsur agung rena sinampura kadi purune titiang wenten angatur. Pangkah ngetut. Margin dalem. Napiké mahawinan kadi asapunika, Ratu? Duaning titiang kadi pangkah ngetut puri inggihan pamargin Iratu. Rih wénten mabuat katur. Titiang ngetut kadi lampahé Ratu, riantukan wénten gumanti sané mabuat, sané jagi aturang titiang. Ledang Ratu. Miarsayang. Punika mawinan sané mangkin mangdané ledang gumanti Ratu miarsayang inggihan atur titiang puniki Ratu.